Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ing hăng mơi kiăng tơlơi mơdah. Abih bang kơ tơlơi mơi tui sem, mơi ƀuh kơ tơlơi mơhing. Ră anai lĕ kiăng mơtă mơthưr kơ ană ƀôn sang ta hmâo pơtă brơi rai kơ tơlơi anai. Yua anai ayŏng adơi ah, abih bang met wa. Tơlơi hơdip lŏn ala anai kơ̆t tŭ yua kơ ta. Kơ tơlơi truh, ƀôdah tơlơi rŭng, ƀôdah tơlơi ƀu mơak sang anŏ, ta ƀu kiăng pơhlư̆ ôh, ta ƀu kiăng ngă kơ̆t tŭ yua kơ ta, ta hơdip lŏn ala. Yua anŭn lu ƀơi lŏn ala anai, bruă arăng ai arăng bĕ, bruă ta, ta hơdip mơ̆ng kơ tlam, hơdip ƀơ̆ng kơ tlam đôč. Tơlơi anŭn yơh pơhiăp. Mă mơ̆ng tơlơi anŭn hiư̆m pă ayŏng adơi ah. Anŭn rơkâo pap ñe abih bang met wa khua mơduôn, ană plơi pla ta, hlơi pô dŏ mơ̆ng tơlơi kơnăp tap. Ñu ƀuh yơh, kơ tơlơi ñu čang. Tui kơ mơi ruă ruê lu wơ̆t kơ tơlơi anai, met wa ah, ană tring. Kơ tơlơi lŏn čar ƀôdah tơlơi mơak, ƀôdah tơlơi rơngot hning. Tơlơi ruă duăm. Yua kơ gơmơi kiăng pơhmutu, kơ tơlơi tơnap tap, ƀôdah tơlơi ruă hning, ƀôdah tơlơi rơngot hning, ƀôdah tơlơi ruă duăm. Tơlơi ruă duăm lĕ ñu kiăng hmâo tơlơi pơklaih, ñu thâo đuaĭ hyu, ƀơ̆ng huă mơak. Pơ tơlơi rơngot hning, đa rơngiă trơm gơnam, đa rŭng răng kơƀah mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Ñu kiăng hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Pơ ƀing dŏ sang krư̆, ñu kiăng klaih mơ̆ng anih sang krư̆, ñu kiăng hmâo tơlơi rơngai. Pơ lu kơ mơ̆ ayŏng adơi ta bruă gih anăm pơdah ôh, bruă arăng ai arăng wĕ, bruă ta ai ta. Hiư̆m pă lĕ tơlơi pơhiăp anŭn. Yua hơget ta hơdip lŏn ala anai kơ̆t tơ kiăng. Ră anai tơ kơ hmâo lĕ lah. Ră anai arăng mă lŏn ta, hrơi mơgi arăng mă lŏn pơkŏn. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ih thâo, anih ih kiăng hmâo tơlơi rơngai, ih khŏm hmâo pơkơdơ̆ng. Ih khŏm hmâo tơlơi pơhiăp. Ih khŏm hmâo tơlơi lĕ glaĭ. Tơdah ih ƀă sang anŏ ană biă ih kar kaĭ mơ̆n. Ană biă ih ƀu thâo hiăp ih rơngot. Ană biă ih ƀu thâo rơbiăt ôh ih hning mơ̆n. Bruă kơ ta pô kar kaĭ mơ̆n. Ayŏng adơi met wa. Ană ƀôn sang plơi pla ta rơngot hning biă mă. Yua kơ ñu rơngot hning, ñu rơngot hning ta ƀu thâo mă bruă. Ñu rơngot hning kơ ta ƀu thâo pơdah. Ñu rơngot hning ta ƀu thâo ur krao brơi kơ ană biă plơi pla ta pô. Ană biă ta kar kaĭ boh sang anŏ kơ hmâo tŭ met wa. Brơi ih ƀuh klă thâo pơmĭn, kơ hmâo tŭ biă. Ană lĕ ñu kơnang biă mă yơh kơ ta. Ñu kơnang kơ amĭ, kơnang kơ ama. Pơ ta ană biă ñu lăng ta hlơi. Truh laih. Hmâo wĕ kơ tơlơi mơthưr, hmâo wĕ kơ tơlơi mơdah. Anŭn sa čô ama, sa čô ană biă ta ñu hmâo amĭ ama ñu thâo kơnang. Tơdah arăng tah ñu, ñu iâu ană ama, iâu ană amĭ. Pơ ta lĕ hĭ hiư̆m pă ta lĕ kơ lĕ. Bruă arăng ai arăng, bruă ta ai ta. Pơ ană biă ta hlơi ñu băng. Ñu băng kơ ta yơh. Pơ ta lĕ anŭn hiư̆m pă ană biă kơ̆t ñu kơnang kơ ta. Ană ta ñu kơnang kơ mpŭ kơ ta mơ̆. Tơdah ƀu thâo gum gôp, tơdah ƀu thâo djru kơ ană plơi pla ta. Ană ta ñu kơ mpŭ. Hiư̆m pă ană ta lĕ, ană ta lĕ anŭn ta anŭn ƀu djơ̆ ama ñu ôh. Ta hmâo pha ria lĕ wơ̆t kâo, wơ̆t ih met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ta ƀu kiăng djru kơ ană ƀôn sang ôh. Ta lĕ kâo mơak mơ̆ng kâo pô đôč. Pơ ană biă lăng kơ ta hiư̆m pă amĭ ama, ayŏng adơi ta pô, sang anŏ ta pô yơh. Hơnai ƀing dŏ sang krư̆ čang rơmang biă mă kiăng kơ ană ƀôn sang ta sa pran sa jua pơdah djru pơtlaih brơi tơgơ̆, pơhiăp brơi tơgơ̆. Sĭt nik ta ƀu hmâo prăk mah ôh. Samơ̆ tơlơi pơhiăp ta khŏm pơtruh brơi kơ wĕ. Laĭ brơi, pơdah brơi pô phat kơđi. Ta thâo phat kơđi ñu ƀu hmư̆ kơ ta ôh, tơdah ih pơngĭ sa blư̆. Tơdah ih pơhiăp sa wơ̆t. Ih khŏm pơhiăp lu wơ̆t. Anŭn kah arăng hmư̆ yơh. Anŭn kâo pơhmutu lu wơ̆t mơ̆n, bruă ruê sa čô mô̆ djai ung. Yua kơ amăng hră truyền thuyết arăng ruă ruê mô̆ djai ung pơhmutu sa čô mơtao. Hmâo prăk kơ ñu ngă bruă brơi, ƀu hmâo prăk hmâo ñu ngă bruă brơi ôh. Tức là mơnuih ƀun rin, ñu ƀu ngă brơi, mơnuih mơdrŏng sah đôč ñu nao. Samơ̆ hiư̆m pă ih thâo mơ̆, sa hrơi pơdơi tơ ñu nao mă ngă brơi. Ih lĕ ih nao hơwăt ih kâo. Yua kơ ta lĕ mơnuih ƀun ƀin, mơnuih tĭt ruai, mơnuih hmâo kơnung djuai, ƀu hmâo amĭ ama. Anŭn anai kâo hmâo truyền thuyết, yua ƀu pơhiăp Yuan, Jrai ta lĕ, lĕ khan Yuan, yua truyền thuyết. Sa čô mô̆ djai ung hiư̆m pă, arăng mă lŏn ala gơ̆, arăng čuh sang gơ̆. Nao pơ khua mơtao, pô phat kơđi tơ lĕ. Arăng ƀu djơ̆ kơ nao hơplư̆, arăng ƀu lĕ tơ kâo, ƀu lĕ ƀu kơ. Đuaĭ pơ ih, kâo ƀu thâo krao pơ ih, ôh yua ih ƀu hmâo ngăn. Ih ƀuh yơh. Ñu kăn lĕ ih ƀu hmâo ngăn, kơ ñu lĕ hiư̆m, kâo ƀu hmâo mông mă brơi ih ôh. Anŭn ñu lĕ ih ƀuh yơh. Tơdah ih nao mă wăt ih leh yơh ñu ƀu ngă brơi ih ôh. Hiư̆m pă ih mĭn. Ƀuh pơ ih nao, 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 nao. Ñu arăng thâo leh khua anŭn kiăng hmâo prăk kah mă bruă brơi phat kơđi kơ đa. Pô mơ̆ djai ung. Pô mơ̆ djai ung pă kơ mơ̆, ană biă kăn mơ̆, ung kơ djai leh. Lŏn kơ arăng mă, sang kơ arăng čuh. Ƀuh pơ ñu nao, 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 nao. Buah ñu nao, tlam ñu nao mơ̆. Tơ pô sang, pơrŭng sang anŏ, gơ̆ mông ñu dŏ pĭt, mông ñu dŏ ngui hăng tuai, hŏk ak ñu ƀơ̆ng. Ñu nao, ơi khua ih kơnao brơi kơ bruă kâo, ơi khua kơnao brơi. Hiư̆m pă bơnai ñu lĕ, sang anŏ ñu lĕ. Ih nao pơkra bĕ, mơ̆ djai ung anai kơđi kơ ñu. Mơi anai tleh đih, ngêñ đih ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ih nao pơkra brơi kơ ñu wĕ. Tam dŏ hơđơ̆ng. Ngui mơak. Ană biă, ană bơnai ñu lĕ. Ƀuh ñu nao pơkra brơi yơh. Hiư̆m pă ñu lĕ, ih lui, lui wă kâo nao pơkra brơi. Mông anŭn. Samơ̆ met wa ayŏng adơi plơi pla ta lĕ hiư̆m pă, bruă ta kiăng lĕ mă mơ̆ng thŭn 2001 ta kơ̆n bĕ. Anŭn tơlơi anai kâo brơi ih đăt kâo hơi pơblang kơ lĕ, lă ră kơ lĕ kơ tơlơi anai. Ta anăm nao hăng tơlơi mlŭk mgu ta đơ̆n ôh. Ta anăm yua pran jua ta tơ ai ôh. Ta mơnuih ƀun rin, mơnuih mơ̆n pă, mơnuih hmâo sang anŏ, hmâo kơnung djuai ôh. Ră anai ta nao čĕng, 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 nao pơčah ƀơi anih, ƀu hơi anai. Brơi ih thâo. Anăm lĕ luh ƀing yang sat plư ôh, ƀing tơpul kŏ Yuan djă ih anăm tui ôh. Hơnai ană ƀôn sang ta ur krao nanao. Anŭn anai Jrai News Free grăp hrơi mông grăp yang hrơi ƀlĕ kiăng thưr mơdah brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo. Anŭn tơlơi hiăp ta lĕ ta hrơi tăm brơi blan tăm dih kâo krŭ. Bah tơlơi krŭ ƀu lĕ ta. Samơ̆ hiư̆m pă tơlơi krŭ. Pơhmô tŭ ană ta lĕ ƀơi ană biă, ană kâo nao wah kan. Samơ̆ nao wah kan, pơhmô kan djă ană biă hiư̆m pă ană biă ñu lăng kơ ta. Ñu lĕ ama anai ƀu djơ̆ nao wah kan, ama kâo nao pĭt ñu lĕ. Ama răm, ama alah, ană ama pơtô anai, hmâo tŭ anai yơh. Ană plơi pla ñu lĕ ta hmâo phara ôh. Ơi Adai ñu brơi leh kơ ta. Brơi ñu đu brơi ih đuaĭ hyu truh čar dih, truh čar anai. Ƀu djơ̆ ñu kiăng ta nao pĭt ôh. Ñu brơi ta đuaĭ hyu ñu kiăng ta thâo bruă, djru bruă ană ƀôn sang ta. Đa brơi dŏ čar dih, đa dŏ čar dih. Samơ̆ hăng anai hiư̆m pă. Lui wĕ bruă, bruă arăng arăng. Quốc tế thâo yơh, Mi thâo yơh. Ƀu hmâo phara ôh kâo lĕ tơlơi phu sa čô phu phat kơđi. Phu phat kơđi anai ñu lĕ, kâo thâo yơh. Ih tơgơ̆n bĕ. Ih tơgơ̆n mơ̆ ih. Ƀrư̆ thŭn anai djai tui, ƀrư̆ thŭn anai djai djai tui. Pơ ih ngă khua ngă pơ khă hlơi. Tơ ih kiăng mục sư. Pơ ană ƀôn sang djai hlơi kiăng pơtô. Ƀu hmâo pô anai jơnum hlơi ih pơhrăm. Anŭn yơh, ngă anai kiăng hmâo čơđai. Ngă khua hmâo ƀôn sang. Ƀu djơ̆ ôh ih ngă khua ih ngă tơpŭt hơjăn ih. Hlơi kiăng lăng. Ƀu ană plơi pla. Pô pơhiăp Yuan ñu lĕ người dân là thượng đế ñu yơh ƀiă. Pơ ta ƀu kiăng ană plơi pla lui wĕ kơ djai hơjăn kơ, bruă ta kiăng ta tơgơ̆n. Hơbĭn tơgơ̆n tơdah ih nao, tơdah ih ƀu nao. Anŭn arăng lăng iâu, arăng iâu sa čô ama mlŭk, ama ƀu thâo pô, arăng ñik kơ ta. Arăng ñik kơ ta hmâo soh. Mơi thâo mơi hiăp anai abih bang ih hil, ih ƀuh kơ mơi. Samơ̆ mơi hmâo bơngăt ôh. Tơdah mơi hiăp soh kơ ta mơi huĭ. Yua kơ mơi, ih, ană ƀôn sang ta mơ̆n. Čô nao pô lĕ ñu bruă ñu ai ñu, pô lĕ dih kơ Yuan, pô lĕ dih kơ Yuan, pô lĕ abih bang čô lĕ kơ Yuan dŏ hăng anih đôč yơh. Kơnơ̆ng tơgơ̆n djai yơh. Anŭn kâo pơhiăp lu wơ̆t kâo lĕ mă lăng mơnil, mă lăng krưh, ta lăng lăng dŭng ta ta. Hiư̆m pă dŭm drah mơ̆. Ană kơ djŏt đa djai tui yơh. Tui brơi kơ kơnơ̆ng kơnăk đa djai tui. Sơdai hăng anai tin thâo. Đa dŏ čar Mi. Tơlơi Jrai ƀu thâo tah dơ̆ng hiăp tơlơi Mi. Kơ mlâo tơlơi Jrai kơ hŏ. Kơ tŭt dŏ hơdip hăng Mi, pơhrăm tơlơi Mi nao sang hră Mi mơ̆n. Mơsĕ mơi dŏ pơ Thái anŭn mơsĕ mơ̆n. Plŭt mơtian Mi ñu nao sang hră ñu thâo. Tơlơi Thái đôč, ñu pơk lĕ sang anŏ tăp năng ih pơhiăp hăng tơlơi Jrai ñu ƀu thâo tah. Ñu kiăng hiăp tơlơi Thái kơ ñu hluh. Ih ƀuh yơh. Pơ anăm rơgơi kơnơ̆ng kơnăk arăng met wa khua mơdơ̆n rơgơi pă, dŏng dŏ čang yơh. Bruă ta kiăng yơh. Ih ƀuh mơ̆. Mă mơ̆ng thŭn 2001 lĕ ñu bruă ta kiăng. Anăm ngă kơ kơt ta dŏ tơgơ̆n dŏ lăng yơh. Mi thâo Prăng ƀuh yơh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn yơh, met wa. Ƀu hmâo phara ôh. Sa čô amĭ ama mlŭk. Ta kơ đaŏ yơh, đaŏ yơh, đaŏ yơh, đaŏ yơh. Hiư̆m tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ pơdjai mơnuih hă, tơlơi đaŏ pơhơdip mơnuih. Tơpă lĕ ih đaŏ anai, ih krư̆ mơ̆ng, hmâo mơ̆ hă brơi kơ săk ih đĭ brơi hă. Ih anăm mă bruă Mi, anăm mă bruă Thái ôh. Ta đaŏ, kơ iâu lĕ hmâo mơ̆n thơ. Ơi Adai brơi ih, tơkai tơngan. Tơngan kiăng ih mă, tơkai kiăng rơbat mbah ih kiăng pơhiăp. Ih mă ih hmâo, yua rĭm čô kơ ană mơnuih Ơi Adai hmâo hrih pơjing lăm mơ̆ng đưm đă Adam dah Êwa hlâo adih. Hiư̆m pă Ơi Adai, Lĕ Adam ih thâo mơ̆? Ơi Adai blai brơi kơ abih Adam dua ñu Êwa hiư̆m pă. Abih bang mơnuih ƀing ñu lĕ kơ Adam, ih khŏm đĕ ih hŏ hăng ih hmâo huă hmâo ƀơ̆ng. Pơ bơnai hiư̆m pă, ih khŏm ruă kiăng bruă ih kah ih thâo hmâo sa čô mơnuih ană ƀiă, ih ƀuh yơh. Pơ ta lĕ kơ ta kâo iâu lĕ Ơi Adai ôh. Kâo ƀu kiăng gleh ôh, kâo ƀu kiăng ngă ôh. Yua hơget pơhiăp Ơi Adai ñu lĕ lu, lu, lu mơnuih đaŏ ƀiă mơnuih thâo krăn Ơi Adai. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klông kơ mơi mơthưr hăng tơlơi ruă ruê brơi ih thâo mưn kơ tơlơi đaŏ, wơ̆t kơ bruă lŏn čar. Anăm lĕ ôh ƀơi, mơi anai đaŏ, mơi hmâo ngă đĭ čar ôh, pô anŭn pô ñu ƀlŏr đôč. Ih lăng kơ hră phŭn dŏng hlâo dih hiư̆m pă. Tơlơi đaŏ hăng bruă ngă. Ih hmâo yơh tơlơi đaŏ, ih ƀu hmâo bruă ngă, tơlơi đaŏ anŭn djai mơ̆n. Tơlơi đaŏ ƀơi thâo pơ̆ tơlơi đaŏ anŭn, tơlơi đaŏ hơdip. Tơlơi đaŏ ƀơi ƀu thâo pơ̆ tơlơi đaŏ djai. Ta anai ană ƀôn sang ta anai ană plei pla mĕt wa kơ mơduôn ta. Đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai kơ ƀuh tơlơi đaŏ djai yơh. Đa lĕ kâo pơhiăp ta mơ̆ ayŏng adơi mĕt wa ta pơdŏ anih čar ta čơmi dih lĕ. Hiư̆m pă? Hiư̆m ñu lĕ? Hlơi đaŏ kah? Đaŏ anŭn ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai sĭt ôh, đaŏ kiăng anŭn hmâo anăn ƀăng sang jơnum, huĭ djai lĕ, huĭ arăng ƀu dơr brơi. Ih ƀuh yơh. Đaŏ ƀu hmâo sĭt ôh đaŏ. Nao tŭ nao jơnum tŭ ƀuh kơ anăn ƀơi anŭn rĭm nao đaŏ nao jơnum ƀơi anŭn yơh. Kiăng lĕ dah djai lĕ arăng nao dơr brơi. Ƀôdah ƀu hmâo nao jơnum ôh lĕ, dah djai lĕ Mi čuh hĭ. Mi ƀu hmâo dơr ôh yua ƀu hmâo nao jơnum. Bruă anai hmâo sĭt tơ anŭn pơ čar Mi dih, dah ih tơña pô hlơi tơ mơ̆. Yua pơ Mi dih hlâo dih hmâo laih. Pô anŭn ƀu hmâo nao jơnum, ƀu hmâo nao mŭt sang jơnum ôh. Tơ gơ̆ djai hă čô gơ̆. Djai pơ sang jơnum Mi iâu anŭn, ƀu hmâo sang jơnum ñŭn ôh. Ih ƀuh yơh. Ƀu hmâo sang jơnum ñŭn, yua sang jơnum pô anŭn, ƀing sang jơnum ƀu thâo krăn ôh ñu jơnum pă. Ƀu ñŭn ôh, plei ôh, ñu pă brơi čuh hĭ. Tơ anŭn yơh tơ. Yua anŭn hă anai ƀing dŏ pơ Mi hă anai lĕ. Huĭ pơmă yơh, dah djai huĭ ƀu hmâo arăng dơr. Anŭn nao jơnum. Tơlơi bruă đĭ čar ƀu khĭn kơ ƀu kơdơ̆ng, ƀu khĭn hiăp ôh, dah hiăp huĭ soh. Huĭ arăng ƀu brơi sang jơnum, huĭ arăng brơi pơpŭ Ơi Adai. Ih ƀuh yơh. Sang jơnum tơlơi pơpŭ Ơi Adai, ƀu djơ̆ nao sang jơnum ôh hmâo Ơi Adai, ih dŏ dua tlâo čô Ơi Adai hmâo mơ̆n. Anŭn pap ñu mĕt wa ană tring ƀôn sang mơi pơhiăp, ƀu djơ̆ pơhiăp ƀing ngă tui, pơhiăp ƀing mŭt akŏ Yuan ƀu djru kơ ană bruă ƀôn sang anai yơh mơi pơhiăp anai. Yua anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang mĕt wa ayŏng ƀôn sang khăp ƀing Jrai News free mơthưr kơ ană ƀôn sang tơgrăp free mông grăp lĕ brơi kơ ih pơmĭn glaĭ abih bang tơlơi pơhiăp. Djơ̆ ih mă, ƀu djơ̆ ih sem glaĭ glaĭ. Bơni abih bang ƀôn sang khăp ƀing.